Dapatana sa takipita tarhirima di sana hatorangan hendak siang halaga tidak dan gurukan natar paimada. Tepuk tangannya untuk 3 band. Karbegeang itu siang naloboi Adong naman dongan di sana untuk siana para dorang dan salah walau begugaho. Para kepinang raja juga mana suaranya? Arbegea kamu sedah siang adong di borui so adong dia di lehong do tuho nasodar lehonda sadar doa molo ditinggal aku. Yo mana suaranya? Dapat kenal sataki kita terhirima di sana hatorangan unang siang alaga di bakal naburu kau na terpahimada. Mau lihat ya Pak, saya gotong api nasuna. Terbege hawa musya hasia adong di borui nasa adong dia di lehong do tuho nasotar lehong tau sadar doang walau ditinggal hoko. Yang sebelah kiri saya mana suaranya? Go!